Nyob zoo sij hawm tsaus ntuj na, tsam no yog npaim uas 5 moos yom, 5 moos tuaj tsaus ntuj na, muaj ntsis tsaus huab. Twb yog tias pas tas ntuj los nag me me thaum uas sij hawm li 2 moos ntawd na. Yuav los hais ob lo lus txhawb siab rau cov uas tub kawm los yog tub txawj tub ntse los yog cov uas tub lag tub luam na. Qhia rau nej paub hais tias nej txoj hauj lwm, nej txoj kev txawj ntse, nej txoj kev kawm, kav tsij rau siab kawm ntaub kawm ntawv na, thiaj li tsis tau tuaj mus liaj mus teb li kuv. Yog hais tias nej tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv ces nej ua liaj ua teb li kuv xwb mas khwv kawg nkaus li na. Yus rau siab yus lub hauj lwm, lub tom ntej thiaj li xwm teb xwm chaw xwm luag lwm haiv neeg. Ho yog tias nej xav tias nej yuav los ua liaj ua teb no ces peb Hmoob lub neej ces poob qab na, caum tsis cuag luag lwm haiv neeg na. Es thov rau kom nej cov tias kawm ntaub kawm ntawv los yog cov muaj txoj lag luam zoo los yog cov tias tub txawj tub ntse muaj lub tswv yim zoo na, yus muaj yam dab tsi zoo yus kav tsij mus ua ntag. Peb Hmoob lub neej yog hais tias ua liaj ua teb xwb ces khwv heev li, tsis zoo li mab sua na, lawv ua liaj ua teb los lawv yeej tau nyob ntau dua peb Hmoob. Peb Hmoob ces yog tias tseem ua liaj ua teb ces nyob pem muab lub tsev teb ua lub tsev nyob, ho lub tsev nyob ces zoo li lub tsev teb ntag. Thiab lub neej tshiab tam sim no tsis zoo li thaum ub lawm, es yus muaj liaj muaj teb ntau ntau na. Lub neej tshiab tam sim no nws lub neej lub ntiaj teb los pauv lawm, neeg los coob lawm thiab, tej liaj tej teb lawm lawv yeej muaj tswv lawm thiab. Yog koj tawm ua liaj ua teb no ces yuav nyuaj tam sim no. Yus yog tias leej twg tawm ua liaj ua teb no ces tej zaum tus ntawd nws xav yuam kev lawm na. Yus yuav tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv nrhiav lub neej tom ntej thiab. Yog nej xav li kuv es los ua teb no ces kwv tij Hmoob khwv tas tas li, neej ua liaj ua teb os. Ntsia cov pob kws no xwb ces dhuav dhau lawm na. Yog nej muab piab thiab hais tias pob kws thiab nej txoj hauj lwm no, tej zaum pob kws no yuav poob qab. Yog nej ua ib txoj hauj lwm no ib lub hlis no nej twb hab, cov uas kawm ntawv mas nws tseem kawm ntaub kawm ntawv xwb, tiam sis cov ua lag ua luam los cov uas nws muaj ib txoj hauj lwm ua thiab cov hais tias tub txawj tub ntse nws muaj tub tsi zoo mus ua lwm yam yom, ces ib hlis xwb nws twb pom nyiaj lawm na. Tab sis tej pob kws no ces nws siv sij hawm ntev ib xyoos ib zaug xwb. Pob kws no ces yuav tsum nyuaj rau koj na, thiab khwv heev li. Ntuj tshav ntuj nag los yuav tau mus ua, koj tsis ua tsis tau noj, ua los sab kawg nkaus li. No tsis zoo li koj nyob hauv lub, luag hais tias lub hoob es txias txias los yog nyob rau ib qho chaw uas nkaum tshav nkaum nag yom, txawm khwv npaum cas los yog koj tsis tau tiv tshav tiv nag ces koj tsis laus sai thiab ua rau koj tus kheej kuj tsis muaj mob na. Es yog li ntawd nej cov uas tseem kawm ntaub kawm ntawv los yog cov tub txawj tub ntse ua lag ua luam no los nej thov kom nej txhob los pob liaj pob teb li peb cov uas tseem nyob liaj nyob teb uas tsis kawm ntaub kawm ntawv no na. Thaum ub peb xav tias tej zaum pom pom cov laus ua ces yus lub siab xav ua thiab no yom. Tias kawm ntaub kawm ntawv ua lag ua luam nyuaj dhau lawm ces mus liaj ua teb, tab sis mas xav yuam kev los qhov no na. Ces tam sim no mas paub ces thov nej sawv daws hais lo lus rau nej kom nej ho rau siab thiab txhob xav tias yuav los ua teb na. Lub neej ua teb xwb ces saib xwb ces yeej mob hlwb kawg li na. Yog li ntawd, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo na.